Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah. Kemudian kita masih membicarakan tentang daripada cabang iman yang ke-68, memuliakan tamu. Ya Allah Ta'ala, ujian Nabi kita, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir fal yukrim daifahu. Siapa yang adalah orang itu beriman dengan Allah dan hari akhir, hendaklah dia memuliakan tamunya. Maka macam-macam cara memuliakan tamu semalam kita sebutkan. Nah, diantaranya pulang nangka 4 adab menerima tamu, bahwa tidak mengapa menyediakan tamunya dengan bermacam-macam makanan. Seperti kata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, laisa minas sarafi at-tabassutu lidhaifi bit'am. Tidak termasuk israf. Israf itu juga kita bermewah-mewah daripada makanan untuk tamunya. Jadi diantara yang disunahkan kita menerima tamu itu, ya kah? Karena menerima tamu itu tanda orang beriman semalam telah, tanda kita ini ada cabang iman. Jadi bila kita ini ketujuh didatangi tamu, orang tuh ketujuh datang, berarti di rumah kita nyaman tuh ya Allah. Ada tuh nang disorong. Amun orang tulah jarang kedatangan tamu, atau orang rancak juga datang, habis itu orang jara. Kenapa maka jara ya? Kada ada di apa-apa, banyunya jangan ada keluar aja. Nah, jadi supaya orang tuh rancak hilang ke rumah kita tuh mesti banyu harus ada di rumah. Ya Allah, paling kada ya nangka enak prop harus ada, gula ya Allah. Nah, di kulkas tuh ada es misalnya ya. Kalau nang orang pindah nang hari-hari panas datang, es kita makan ya kan. Nah, jadi di antara adab kita menerima tamu itu kada mengapa, kada papa aja bahasa kita, menyediakan tamunya itu dengan bermewah-mewah, dengan bermacam-macam makanan. Nah, sudah kita sebutkan di minggu tadi ya, kalau misalnya kita harian kita di rumah tuh iwak karing, mandai misalnya, itu nyaman ya Allah. Kita di sini nyaman, orang di kota, orang di kampung dulak sudah itu sudah. Orang hulu sungai, orang kampung hilang ke Banjar, bisa ngakan mandai, lawan iwak karing, kada genjang makan orang, tarong betanak ya kalau tarong bebenang, tiwadak beparong, omong kita tuh nyaman benar itu baca pulangnya lah, wah aja. Tapi kalau orang kampung, orang hulu sungai disurungin itu makanan orang tiap hari siang malam sudah. Seharusnya tuh itik panggang ya lah, Kentucky kah, bawa kemana kan itu nang buju-buju ini, kenapa jawan aja kada gencang kan mesirin makanan udah kami semalam jar, padahal nyaman iwaknya jar, mandai lauknya, mau karing ya, wah itu mana aku nyaman banget makan. Orang jarang makan iwak itu, namun orang kampung dibawa ke kota disurungi mandai pulang, nyata orang kada gencang, kenapa ya orang tiap hari itu sudah. Nah, jadi kita menukar nila, menukar patin, ya kalau mulah gangan sop, menukar ayam misalnya, itu termasuk israf lah, termasuk membuang-buang harta lah, termasuk artinya bermewah-mewah lah. Kada, amunnya termasuk juga, dan itu termasuk yang disunahkan, termasuk kita bagus gawian itu tuh. Nah, sementara tamu datang aja, mbak sudah tamu bulik, ini normal lah ya pulang makanan, cacapan lah ya pulang makanan kita. Inta lu bejarang, inta lu ceplok mie dah. Nah, jadi seandainya kita menyiapkan tamu bermacam-macam makanan, itu kada termasuk membuang-buang harta. Bahkan itu yang dianjurkan. Dan sebagaimana riwayat Nabi SAW dan Sayyiduna Abu Bakar Siddiq dan Umar radhiyallahu an yang dijamu oleh Abul Haytham bin Talhah radhiyallahu an dengan bersangatan cinta kepada Nabi SAW, dan ia jamu dengan bermacam-macam makanan dan buah-buahan dan menyembelih kambing. Jadi Abul Haytham ini sahabat Nabi, beisi kabun, beisi ternak banyak. Jadi Nabi kita nih
jalan. Jadi jangan Sayyidina Abu Bakar kan mana ya Rasul, kita baju jalanan aja nah, kita carian bila ada orang manjamu makan singgahan kita. Ayo Sayyidina Abu Bakar, aku umpat juga nah. Misalnya dalam kitab Tirmizi itu kayak itu, ayo aku umpat juga nah. Kayaknya lewat Sayyidina Umar, ke mana ya Rasul, ke mana Sayyidina Abu Bakar. Nah, kita baju jalanan aja. Mana ada orang namanya nyinggahkan singgah kita. Ayo Sayyidina Umar, aku umpat. Nah, melewati kabunnya Abul Haisam nih, Bintaihan gitu nah, Bintaihan bukan Bintalha, Bintaihan. Melewati kabun. Nah, kita singgahan sini kan, maka kabun Abul Haisam ini buahnya banyak. Di situ ada sungai-sungainya. Ada jaka kita tuh lah, jaka itu wah bagus banget pemandangan di situ kabun sidin nih. Ada sungainya, dingin banget di situ. Ada rumahannya pulang. Dan di dekat situ pulang ada ternak sidin, bawa apa kita tuh beternak kambing. Lalu sidin datang, assalamualaikum sidin. Sekalinya ada nang bini, waalaikumsalam. Oh ya Rasulullah, pian kan datang, masya Allah. Ulun manu dulu, jaka wah ini ulun nelpon bini laki ulun dulu. Laki ulun ada di kabun. Laki ulun ada di kabun nih. Aja Nabi ya laki kam dulu. Panggil, ya no bang, ya kita tuh jenang bini bang. Itu ada Rasulullah bertiga lawan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Bertiga datang ke rumah kita. Suruh masukkan ke rumah. Ujar Abul Haisam nih. Padahal suruh masukkan, tunggu dulu aku datang. Imbah itu datang pian membawakan buah-buahan, banyak membawakan buah-buahnya orang bakabun ya Allah. Nah, jangannya kita nih lah tukang mana tuh kapuntik kah, marabahan tuh banyak kabun limau yang nah musim bakabun di mana jakanya di Tamban tuh musim kanas misalnya, nah, atau di mana daerah mana musim-musim mana ada, nah datangi ke situ misalnya tamu datang nih, Rasulullah pulang nang datang nih, nah membawakan buah banyak banget, silakan tunggu di jasin, pokoknya makan di buah itu dulu. Nang bini dibisiki pemasak, punya banyak pemasak, nih tamu istimewa ini. Abul Haisam menyembelih kambing, nah menyembelih kambing padahal bertiga aja tamunya. Ya, orang Arab tuh biasa kambing tuh empat aja menghadapi kita sekampungan. Kita bakikahan ya, kita buat hintalunya tuh. Maka bakikah aja, apa hintalun aja. Kada mayo yang orang daging paling 100 hiris misalnya di undangan sekampungan, tak paksain hintalu ada ayam. Kalau kada bisa makan kambing aja. Nah, kalau orang Arab tuh kan kambing berempat ya menghadapi. Ini bertiga sebenarnya kambingnya dipanggangakan ada, nang di sate ada dan macam-macam ya. Silahkan ya Rasul makan. Masya Allah, bakin ujian Nabi kita luar biasa ini. Nah, jadi itu ujar ulama kita boleh kita itu menjamu tamu tuh puas tamu tuh nah sampai marike ya. Pakai nang kanyangan benar. Nah, kalau lagi berdiri tamu sudah tambah lagi, tahan lagi aku aja. Udah. Nah, itu luar biasa. Ada pahalanya kina, ada ganjaran daripada Allah Ta'ala, balasannya kina. Nah, jadi artinya kita boleh menerima tamu, apalagi tamu itulah jarang juga datangan. Jarang datang, ya Allah setahun sekali belum tentu. Lain nang tamu tiap hari duduk terus. Assalamualaikum, ya datang pulang pin pagi tadi datang juga ada mengawani boroko barangnya. Nah, maulah kan disurungi banyu lah tamu tadi surungi. Jadi jangan bini tiap hari tamu pian tuh datang terus. Itu boleh itu kayak tamunya 3 hari aja tanya mau langganan itu lain tamu lagi sudah ngarannya itu minta sedekah ngarannya itu. Nah, jadi boleh kita itu berpoya-poya lagi san tamu. Kadang-kadang kita tamu ini kita bawa ke mana tuh, ke Bincau aja, makanan iwak situ aja, no, sekehendak di situ. Nah. Dan sabda Nabi SAW, man at'ama akhahul muslim syahwatahu haramallahu ta'ala 'alan nar. Barang siapa memberi makan saudaranya yang muslim menurut syahwatnya, maka Allah Ta'ala haramkan atas api neraka. Haramallahu ta'ala 'alan nar. Siapa ya Nabi, siapa aja nang memberi makan tamunya sesuai nafsunya, maksudnya sampai kenyang tamu nih, luar biasa, makasih bener nah seorang datang ke sini pas bener aja kena aja, kekenyangan tamu tadi itu, maka ujian Nabi kita Allah haramakan kita masuk neraka.
Kan luar biasa itu ya Allah, kelebihannya nih. Jadi kita jangan rumah kita tuh berkunci terus. Aku ada di Anuna, aku ada di Matapura sudah. Rencana nak ke bandara Mantara Ading nih, kawaka singgah di Wadapian. Ya empat sembahyang barang empat sembahyang zuhur aja. Padahal dalam hati nang datang nih empat makan. Oh ya ya. Pokoknya aku tunggu kena di belakang kena ulun nadangi. Wah itu langsung ngai bini nyanga iwak nyanga hundang nyanga ini macam-macam lagi ya Allah. Kita di kota nih pian kadang kayak di kampung bangsa minggu sekali pasar ya Allah. Kalau orang di kampung tuh pasar Selasa, hari Selasa aja pasarnya, hari Rabu di ujung sana kena 2-3 pal, hari Rabu kena ada pasar Kamis di anu. Nah kalau kita di Banjarbaru Banjarmasin ini sebenarnya hari pasar yang ada aja orang jual iwak, ada aja pasar pagi pasar siang tuh di Ulin tuh bilang seharian pasar siang malam situ orang, belum lagi di belakangnya tuh apa ngarannya tuh Pramuan. Nah nukar aja situ pian iwak lengkap mana tuh. Kalau di Banjarbaru pasar Nahanyar nih subuh aja bang banyak ya lah, sudah jam 10-an tuh kata banyak lagi sudah, apalagi matang hari baunya warai lagi sudah ada. Nah kini ada aja pulang pasarnya mulai jam-jam itu ada pulang, imbah jual ada pulang di manakah? Amunnya kada juga di supermarket banyak aja juga, nah di ya ada aja warung-warungan atau banyak aja orang berjualan sudah. Jadi kada betah kita kada ada alasan untuk kada ada berjual lagi sudah orang wah ini jangan ada iwak lagi sudah. Cari aja keluar ada aja dapat juga. Wah, bari orang melawan tamu nih pian berlomba-lomba. Kedatangan tamu tuh kayak hari raya. Oh, masya Allah syukurnya pian datang. Nah, bemasak tuh bang orang. Ada yang ini bila tamu datang ya kah? Jadi mana abahnya, mana nang laki, nang bini. Tahulah, pian kalau membawa kawan tadi itu, lu lakon ke dapur, masaki seorang aja. Nang bini bersuara kayak itu misalnya, maka nang bini bisa bermasak. Mau nang laki nih bermasak, menjarang banyu ya hangit. Banyu aja hangit ya kalau kayak apa menyanga iwak, nah ada bisa. Nyanga iwak sakanya kan dia disisiki, kan dia dibuang parutnya, pahit orang. Nyalain gawiannya yang lah, kalau binian tuh gawiannya itu. Nah jadi kalau ada tamu datang kita aminang bini namanya ya ada pur masaki tapi unjuki duitnya yang lainnya biar nah lagi kan unjuki duit namanya nukar wadayan nukar anu tuh napakah jenang bini duitnya mana je kabe duit kajar kamu kabe duit kah astaga mana aku jenang bini begawi pian kalau nampun duit nah unjuki juga. Nah itu insyaallah pian bila tamu datang itu berkah rumah kita, berkah aja insyaallah. Tanda rumah nang berberkah diantaranya tamu ketujuh datang. Terus kemudian dihikayatkan bahwa Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam adalah seorang yang sangat pemurah dan senang dengan tamu. Ya, pernah ia keluar untuk mencari-cari siapa yang menjadi tamunya, tetapi ia tidak mendapatkannya. Manakala ia kembali ke rumahnya, maka sudah ada seorang laki-laki di rumahnya. Jadi Nabi Ibrahim ini aja dalam riwayat itu tuh pian kada suah makan surangan. Nabi Ibrahim ini digelar Abu Daifan, artinya apa ya, abahnya tamu. Nabi Ibrahim ini kada suah makan surangan. Menyembelih kambing, menyembelih sapi itu sebenarnya hari bersembelihan. Nah bila si ini sudah tonton, ayo siapa nak makan ke rumahan, pokoknya apa jurang tenang open house kangarannya tuh. Open house ngarannya lah. Nabi Ibrahim tuh kayak itu tuh, bukan hanya nang hari raya aja open house tuh. Nabi Ibrahim siang malam, pokoknya pagi siang sore ke rumahan. Dia nang sidin nang nyembelih sapi, nyembelih kambing, nyembelih Nabi Ibrahim itu sugih orangnya Nabi Ibrahim nih. Ya sampai sidin tan nazar tuh. Umay Ibrahim pian, wahai Nabi Ibrahim pian. Benar nyembelih tarus pak. Aku jangankan sapi, aku jangan bisi anaknya aku sembelih aja. Nah ini nang bahaya. Aku jangankan sapi, kambing macam-macam. Aku jangannya anak yang aku sembelih aja. Nah bahaya aja tuh ucapakan itu. Yang belum beranak wani menyambat kayak itu. Nyolah pas sudah beranak, aufi binazrik ya Tuhan. Laksanakan nazarikam. Nazar napa ya? Kamu suah kalau bocap dulu. Mau aku banak jangankan kambing sapi, anaknya aku sembelih aja, aku kurbanakan ke sana aja. Nah, iya gitu. Nah, itu tuh kisahnya tuh.
Karena Nabi Ibrahim ini banyak menyembelih sapi, banyak menyembelih kambing, tamu datangan terus. Pokoknya sih bila ada orang datang mencari carian sapal dua pal, nah adakah yo korban. Sebenarnya hari nang kayak itu. Mungkin kita sebenarnya hari tak jual rumah. Bini memamai paling kada dolon. Oh mai bemasak taros aku aja kan. Nah, ya kah? Ya minimal keluarga datangan disambut, jangan ditakuni hanya kita tuh ada boleh menakuni nang. Jadi bila tamu datang ke rumah siapakah keluarga kah? Itu kita suruh masuk pertama, dipersilahkan duduk, disiapkan apa ada, apa nang dimakan disiapkan. Kada boleh kita menakuni berapa hari pian di sini itu kada boleh. Itu kaina imbah 3 hari. Ini hanya datang belum lagi masuk ke rumah. Ya Allah, rencana lawas ke sini nih jar. Milih orang kada, nih bangku beli lagi sudah. Jadi ada orang kadang-kadang tuh pian nang, ya bisa nang laki kayak itu bisa nang bini. Bintuha datang hilang ke rumah ditakuni. Bintuha tuh kita kayak kuitan kita. Berapa hari kasih di rumah ya kalau jangan saya takuni. Ya nama hilangnya anak sidinan ya kalau misalnya kita nih lebih si bini nih. Bini kita ini kan anak sidin nih. Anak oleh nang mamanya nih. Kan sidin tuh menggaduh mulai nang umur sehari betianan, melahirkan, menyusui sampai umur 20 tahun. Harap kita nang mengambilnya. Kita mengambilnya dengan mahar seperangkat alat mandulang tunai ya. Iyalah, jakasin berhitung anak bini-bini kita tuh. Berapa nih kira-kira nih pasarannya nih jujuran anak pian nih. Kena lah ngambil buku lo jisidin. Jakanya kuitan kayak itu tuh lah. Waktu sekolah SD semalam bayarnya 6 tahun tuh sebulan 600 ongkosnya nih. Pempresnya belum dihitung lagi nih jak. Sudah gana 20 tahun berhitung sekalinya. Hitung waktu itu SD pulang 6 tahun belanja ini ada catatannya bukunya khusus buku jumlahnya 5M ya. 5M pengeluaran jadi jujurannya anak ulun ini 5M. Hah? Kada ada orang kayak itu kalau kada ada orang menjual anak tuh kada ada. Ayo seapa pian aja ada saya sekemampuan pian lah aja. Namun ada bintuha datang misalnya jangan kada ketujuh kita. Apa memaikan lawasnya di sini? Nukar sate, nukar lontong, betagi ini macam-macam. Nah, kenapa? Itu anak sidin juga jarang juga sih bertemu nang kayak itu. Ada orang nang kayak itu biar akhirnya napa ya? Ampihannya beli bini, napa sambil datang kuitan ditakuni terus. Berapa hari mah pian ngajana berdiam sini nih. Engkau jangan bela-belawas mah aja. Tuh nah, bilang udah kakak dianjir tuh nah ilangi pulang, jangan ulun terus diilangi. Akhirnya emosi kayak itu jangan udah boleh kita kuitan dan sanak itunya ditakunin ya kan biarnya bulik-bulikin cuma kita 3 hari aja menjamu tamu itu normalnya nih itu kita normal lagi sudah makanan biasa ya lagi minta lu bejarang lagi sudah. Nah ini ujian Nabi kita nih lah sudah tadi lah Nabi Ibrahim tadi pulang. Lalu Nabi Ibrahim sampai kada ada orang nang datang sekalinya ada di rumah sudah ada seikung orang, ada seorang laki-laki di rumahnya. Maka kata Nabi Ibrahim, siapa yang mengizinkan engkau masuk ke rumahku nih? Siapa ikam nih? Ada pada timbul Nabi Ibrahim ada. Maka jawab laki-laki itu, sesungguhnya orang yang memberi izin adalah orang yang punya rumah ini. Dan mengizinkan aku nih, ya ampun rumah nih. Jadinya Nabi Ibrahim, siapa engkau ini? Pada nampai izin aku nih ampunnya bahasa kitanya. Aku adalah malakal maut jarna. Iya am. Nah itu makanya jauh nabi-nabi itu biasa aja diilangi oleh malakal maut. Namun kita diilangi ya innalillah itu tulisan di halaman dah. Nah kita diilangi belum lagi kita bulik ya Allah ada di halaman dah bendera itu kada boleh sembarang tajak-tajak tuh lah. Kok mandak di galanggar manakah ditajak di rumah siapakah sekali jebang nang bini bangun abahnya tuh siapa tuh ada yang kematian di rumah kita siapa yuli aja ada tukang jaga malam hanya mandak bendiranya misalnya ini ya jangan itu ada boleh itu bendera khusus orang kematian aja nih
Nah, siapa ikam? Aku malakal maut. Nah, pun kita mati sudah. Nabi Ibrahim kada. Apakah engkau hendak mencabut rohku atau hanya berziarah? Apa ikam kesini nih? Mencabut nyawaku kan berziarah aja kah? Jadi jadi malakal maut, aku hanya berziarah kepada, belang aja kok, belang aja. Untung kayak itu ya Allah. Aku rencana kesini, napang tugasku, napang garang dulu, cabut roh kalau ngomong kita kayak itu. Ada saw di pandirinya mati sudah gitu sudah. Nah, lalu kemudian dan sungguh Allah Ta'ala telah mengirimku untuk memberi kabar gembira kepada satu orang ahli bumi bahwasanya Allah Ta'ala memilihnya sebagai kekasihnya. Jadi ujar malakal maut nih, aku bahas ini pertama ziarah, yang kedua menyampaikan kabar gembira lawan seorang makhluk di bumi nih. Ujar Tuhan, aku sayang lawan inya sebagai kekasih Allah Ta'ala. Maka Nabi Ibrahim bertanya, siapa laki-laki itu? Seandainya ia berada di ujung kampung, maka aku akan pergi untuk bertemu dengan siapa garang laki-laki nang Allah nih bepada sayang. Ujar Tuhan, laki-laki itu kekasihku tuh siapa garang? Munnya di sini ku cari itu bang orangnya. Nah, aku hendak bertamu orangnya, ujar Nabi Ibrahim nih, dan aku akan habiskan umurku bersamanya. Jadi ujar malakal maut, sesungguhnya laki-laki itu adalah engkau wahai Ibrahim. Ikam Khalilullah, ikam adalah kekasih Allah, ikam bang orangnya. Maka Nabi Ibrahim bertanya, wahai malakal maut, apakah engkau tahu kenapa Allah memilih aku menjadi kekasihnya? Maka ujar malakal maut, karena engkau memberi manusia dan engkau tidak pernah meminta kepada manusia. Pertama, ikam ini pemberi orangnya kada pemalar, nang kada ikam kada pernah meminta-minta lawan manusia. Allah Ta'ala tuh bang sudah kada pernah bahajat lawan manusia nang mengalihi orang tuh kada suah. Satu. Yang kedua, amalannya ialah selalu memberi manusia ya makanan tadi itu nah, makanan undangan makanan terus. Nabi Ibrahim inilah jadi kekasih Allah Ta'ala. Jadi makamnya Nabi Ibrahim itu Khalilullah, Khalil, kekasih Allah. Cuma jurang Khalil ini ada riwayat mengatakan Khalil itu kawan, sahabat. Nah, tapi kalau Nabi kita Habibullah, kekasih nang sebujur-bujur sayang Tuhan lawan Nabi kita. Nah, jadi itu diantara pengarannya cabang iman nang ke-68 tentang masalah diantara cabang iman ke-7 menerima tamu. Nah, kemudian jadi artinya bila kita itu ke-7 kedatangan tamu yang ya minimal ya kada mesti pang kita ke rumah tiap hari ke rumah kada mesti nang kayak itu. Ya kan, minimal bila ada orang hendak ke rumah kita layani tamu tadi itu. Apalagi kita sebagai nang RT misalnya, sebagai apa ngarannya, sebagai tokoh misalnya, itu harus kita lebih daripada nang lain itu. Kemudian cabang iman yang ke-69 pulang, 70 sudah. Menutup aib orang muslim, menutup aib orang, artinya jangan mengungkai kemaluan orang. Nyata ya lo jangan mengungkai kemaluan orang, jangan mengungkit aib orang, jangan mengontrol aib orang. Kenapa ya? Aib seorang kan banyak juga ya Allah sudah. Kita ini mau dinampakkan Tuhan banyak pada orang, cuma Allah Ta'ala sembunyikan orang. Ya Allah, kita ini pangantutan padahal. Pangantutan bah coba jakanya Allah ungkai aib pian tuh lah aib kita nih raha dudukan sembayangan nih raha pengajian nih dup ya bah curang bau gitu kan kelihatan aib kita sudah. Nah, nang tahu aib kita ini diri kita lawan orang nang ada di rumah kita. Jadi orang nang terutama bini kita. Jadi bini kita ini kita lawan bini kita juga nang paling tahu aib bini siapa ya kita. Nang paling tahu aib laki siapa? Bini kita. Nah ini kada boleh kita bagi lawan orang kemana-mana. Nya aib ini pasti ada manusia nih. Kada ada nang kada bisa aib tuh kada ada. Kada ada manusia nang kada bisa kekurangan tuh kada ada. Kecuali Nabi. Nabi itu sampurna pangkatnya. Ya lah, Nabi itu nang manusia apa ya?
sempurna itu aja sudah, kamil, sempurna. Tapi kalau manusia selain daripada Nabi pasti ada aib, pasti ada kekurangan. Cuma alhamdulillah kekurangan kita ini ditutup Allah. Tapi kalau kita mau ungkai aib kita, mau ungkai aib orang, kita nih mau ungkai orang, kada mati kita ujian Nabi kecuali kita diungkai orang aib kita juga. Nah, itu bahayanya tuh. Sebagaimana sabda Nabi ujian Nabi SAW, man nafasa an muslimin kurbatan min kurabid dunia nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah wa man sayassara ala muslimin fid dunya yassarallahu alaihi fil dunya wal akhirah wa man satara ala muslimin fid dunya satarallahu alaihi fid dunya wal akhirah wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Hadisnya nih, hadis ini Nabi memadahkan. Ujar Rasulullah, barang siapa menghilangkan satu kesusahan orang muslim di dalam dunia, dan kita inilah menolongi orang sehingga orang tuh ya kada susah, orang kai-kai ada rabah bahkan daraan kita misalnya, nah turun kita ini ulama membangunkan aja. Nah itu kayaknya artinya menghilangkan kesusahan sehingga orang muslim ini kada susah, tetangga kah siapakah, maka Allah akan menghilangkan satu kesusahan pada hari kiamat. Jadi mun hendak kita ini nyaman berurusan di akhirat nih lah, maka mudahkan urusan orang muslim di dalam dunia ini juga. Kita misalnya misalnya lah sebagai ketua RT ya, kalau ketua RT ini kan napa ngarannya tuh mengabdi lawan masyarakat ialah hamba. Sayyidul kaum khadimuhum ya Nabi, penghulu kaum itu adalah ya khadamnya, nah susuruhan mulakan KTP kawa kamulah surat ini, warga seorang juga geng nah aja datang ke rumah siap sudah, jangan ngalihi urusan orang nih han. Jangan ngalihi, bila kita mengalihi orang muslim sampai orang muslim nih makanya papang nih anu apa ngarannya nih pian bisa surat vaksin aja. Anak dapat bansos nih, ulun nih penyakit ada makanya ulun kada vaksin. Bila ulun bevaksin ini ulun takutan ini daerah kada pi normal. Maaf aja Pak RT kada dapat pian, kada kamu KTP. Jadi kan harus bevaksin nah. Mun aku mati kayak pian nah. Bangal bah jangan tadi ngalihin yang itu yang misalnya tuh apakah warga seorang juga apalagi sini tahu alasannya sudah mudahnya tuh kada kawa di kada kawa dikarasi memaksin orang misalnya imunisasi kah atau napakah udah bismillah nah seminggu kena datangi sinilah insyaallah tuntung sudah atau mungkin kada maambil kena ulun mantarakan nyaman jadi polisi kita nyaman, misalnya jadi tentara nyaman, kita memudahkan orang aja niat kita. Siapa memudahkan urusan umatku, jadi Nabi Allah akan mudahkan urusannya di hari kiamat kita. Siapa yang menghilangkan kesusahan umatku, Allah akan hilangkan kesusahannya di akhirat kita. Nyaman kita. Maka kita di akhirat ini pian anak nyaman. Anak nyaman kita di akhirat, kada ada anak sakit, anak masuk surga langsung. Maka kita kalau kita baca kitab-kitab hadis di akhirat ini masuk keluar daripada kubur tuh macam-macam kejadian manusia, panasnya luar biasa, marah luar biasa Allah Subhanahu wa taala. Kada ada yang kau menolongi kita, itu aja sudah. Nah, kayak apa caranya? Tapi Tuhan berjanji, Nabi berjanji bila ika mau nyamani orang, Allah nyamanakan juga. Itu aja sudah kita. Niat menyenangkan orang aja, bangun guring tuh langsung niat aku hendak mengabulkan orang itu. Ya, jangan ningali urusan orang tadi itu. Nah, satu. Dan barang siapa memudahkan seorang muslim di dalam dunia, maka Allah akan memudahkan segala urusannya dunia dan akhirat. Insya Allah bila kita nih katujuan nolongi orang, dunia akhirat nyaman. Ya Allah, bila kita nih katujuan mengalihi orang, dingalihi orang juga dunia akhirat ya. Bila orang baik tuh pian nanti, orang tuh baik, ya Allah bagus, benar nyaman. Kita katuju menolonginya, juinya dan nolongi ulun semalam jar. Nah, kadang-kadang kita harap makan di warung. Sudah bayari tadi jar, napa jar? Semalam inya waktu aku rabah sebeda mutur inya tunang menolongnya aku. Batakait indroko ya takait bejoko jar. Nah kait itu tuh ingat aja kita diingat aja bila orang itu berbuat baik insya Allah
ya Allah, insya Allah kita kan menolongi juga. Nah itu. Kemudian, dan barang siapa, ini yang kita maksud, dan barang siapa menutup aib seorang muslim di dunia, maka Allah menutup segala aibnya dunia dan akhirat. Nah, itu pulang. Jadi bila kita nih menutupi aib, lain inya nambah kisah, ya Allah, lain inya nambah kisah, ini urnya kada bakisah, ini sudah sunyi-sunyi, sudah disambati terus yang Allah aibnya nih. Nyangaran aib tuh kan kawai, kita kan besi aib juga. Bah, kita behira tuh aib kita tuh. Baunya aja tahi jangan tuh aib tuh, untung bakandang parut nah cucok aja sedikit bebawam sudah. Tapi Allah sembunyikan aib kita. Liur, hingus, behingusan, macam-macam teh mata pian tuh jar. Nah, biak aja. Nah, kesupannya aku ija. Kayak itu ya lah. Kadang-kadang kita ringan benar itu. Jadi kita memadahi misalnya latih bersupan tahi mata genalnya aja di hadapan orang banyak pulang. Supan orang. Nah, titik pulang anu aja. Apakah dicambati orang tadi aib orang tadi itu? Jangan kita. Kenapa ya? Bila kita maipakan orang, Allah kadang menutup aib kita juga. Nah itu. Dan ujian Nabi Allah dan Allah selalu menolong hambanya selama hamba itu selalu membantu saudaranya. Selama kita ada cuek lawan saudara kita, insya Allah kita ditolongi Tuhan terus. Nah, jadi mana kita ditolongi orang, ditolongi Allah, ya kan? Kita ketujuh betul tolongan. Selama kampung kita tuh betul tolongan, ya kan? Maka insya Allah kita tuh ditolongi Allah terus. Kampung itu nyaman aja. Tapi kita masing-masing, lo, gue, ya yang lain kayak tahan, masing-masing. Ini ada jawaban komplek itulah, masing-masing orang kan. Anak besaruan, kadang ditulaki orang juga. Paksa menyuruh orang manakah keluarga seorang lain di banjar-banjar datangan, di kandangan datangan, anak di gamahigya kada di sarwani, apa menang di sarwani kada datang juga aja. Nah, jangan sampai kita kayak itu, kita dulu. Makanya ini kita kalau kita nilai rajin kalanggar, rajin ke masjid, ketujuh duduk pengajian minimal kita nih duduk kumpulan dulu. Kalau mahan berataan lah aja, hibah kan rumah sudah. Ya, nah? Tapi kalau orang tuh kada bisa bermasyarakat, kada bisa berkumpul-kumpul. Ya nah ngalih kita menyuruh, mbak kita suruh kada datang juga sih din, kan? Dia nang datangnya pulang aku ada patuh jualan inya tuh jar, inya tak kada patuh mun di rumah aja berdiam, orang gotong royong kada suah turun, orang salamatan kada suah turun, rumah bakunci terus, pagar bapagar terus misalnya tuh ya bah kalau mati kada ada yang tahunya kayak apa? Lalat nang memberitahu akan ya. Jadi yang saya kung berbau apa ya aja kayak tikus mati itu najar. Hari kedua sudah, hari ketiga mempangat baunya, pinanya bau lewat sini aja pindah bau benar ya. Assalamualaikum ya, karena menyahut di kaca, hanya duduk di kursi orangnya. Mati di kursi. Bisa kita pernah menemui orang kayak itu tuh pian. Kada bisa masyarakat sih din nih. Bawa kunci rumah tuh. Jadi di kursi bang nah bayon-ayon. Nah, bini kadeda. Kayaknya sekalinya meninggal di kursi. Lalat masukkan ke hidung. Mbah eno meninggal si din ya, bongkar kuncinya prak bongkar. Nah, bau sudah. 3 hari 4 hari lalat nama hurungnya awak seorang sudah, nasi di hadapan basi sudah. Jadi jauh orang nang sebelah menyambelah. Aku kuliah datang ke situ napa? Si din gen untuk kalau bisa mengaluar aja ini aja. Han paksa ay amplopnya dibanyaki kipayah supaya banyak orangnya datangan. Orang 20, sidin 100 datangan aja orang bermasker badataan, padahal belum musim masker lagi. Mbah bulikan, orang ngambil 100.000 wadaya. Kenapa ya? Kada bisa bermasyarakat. Nah itu bahayanya kita tuh, ya kan? Bahayanya itu tuh. Jadi jangan sampai kita itu napa ngarannya mengaluar lah umpat di balajaran umpat dua kayak orang, ya kah? Kenapa ya? Supaya kita itu ditolongi Allah Ta'ala juga. Kemudian
Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yara mu'minun min akhihi auratan fayasturuha alaihi illa adkhalahu Allahu bihal jannah. Tidak melihat oleh seorang mukmin daripada saudaranya akan satu aibnya. Kita nih melihat aib orang, kemudian ia tutupi aibnya, kecuali memasukkan oleh Allah Ta'ala ke dalam surga dengan sebab menutup aib saudaranya itu. Jadi bila kita telah melihat aib orang nih, napakah nang kita nang anggap kalau kita kisahkan supan inya, kalau kita kisahkan malu banarinya, dah ya kekurangannya itu bang, sudah kekurangannya ada aja kita gen juga. Insya Allah bila kita menutupi ada ruginya, tapi kita kisahkan, kita diam jalah jangan berkisah aja. Kita nang sekunya bilang diam jalah jangan berkisah. Akhirnya sampai kedengaran inya tadi itu supannya luar biasa inya misalnya. Nah, nyala kita nih mendengar orang misalnya contoh bakal lahir dua laki bini yang lah, jenang laki ikam tuh enam bini pian tuh nah ini aja. Jadi kita orang sabalah nih, dah pakai handset aja kita set handset. Nah, napa aja tahu kamu sebelah tuh bakal lahir terus kamu ini dah diam aja. Ya kada boleh kita bertakun. Kenapa ya bakal lahir orang dua lagi bini ini jangan ditakunakan. Ya pasti ada sebabnya sudah. Kada boleh kita mencari-cari. Kenapa ya bakal lahir apa ini kedusnya kada punya pasti ada alasannya sudah, dan alasannya itu kita kada perlu tahu. Kenapa ya? Ini bisa aja menyelesaikannya. Kecuali inya minta solusi lawan kita, baru kita takunakan itu. Nah, jadi artinya apa ya? Artinya bila kita melihat keaiban orang itu, maka sunat kita itu menyembunyikan, ya kan? Dan kita akan dapat kelebihan, dapat janji daripada Rasulullah, insya Allah kita dimasukkan Tuhan ke dalam surga. Belum sampai kah? Sudah? Belum? Kita habiskan. Ini buku ini cepat-cepat habis. Nah. Hikayat daripada Abu Ali Ad-Daqqaq rahimahullahu ta'ala bahwa ada seorang perempuan datang kepada Sayyidi Hatim bin Ulwan Al-Asami atau Hatim Al-Asami jar. Terkenal si dini Hatim Al-Asam. Asam itu tuli, cuma sin pura-pura tuli. Kada tuli kada, cuma pura-pura. Dan bertanya kepadanya tentang masalah. Ada seorang perempuan datang lawan Imam Hatim nih lah, bertakun masalah. Maka tiba-tiba keluar suara angin kentutnya nih lah daripada perempuan itu. Jadi binian nih lah datang udah tuan guru bertakun masalah. Kayaknya kalapasan si binian ini kan aiban aja bak kentut. Nih mun di rumah masing-masing ngayang lah. Pah binian tuh bungas benar ijar. Jadi jangan laki punya bakantut berbau tahulah aja. Nah itu aib ya lah, diam aja itu. Nah jadi si perempuan tadi itu harus bertakun hukum sekalinya tak kantut kayak pak kabunya kada tahu kisah ya lah, macam-macam itu masing-masing kita ada nang boom ya ya ada macam-macam itu masing-masing ya lah. Maka merasa malulah ia dengan bersangatan malu habang juga itu muhani habang kenapa ya Allah supaya ulun anu guru ubat bertakun pian lah seandainya nang apa ya anu kita kan astagfirullahaladzim ya Allah, masya Allah guru ada depan tuan guru besar pulang kada nang amun sawat nang takut berbunyi nang itu terlalu. Ini kira-kira keluar angin aja, keluar angin mungkin nang betakun sambil kayak ini kan sakanya kada merasa ya duduk bujur-bujur yang ingin beli. Makanya kita tuh lah bila duduk nih sembahyang, nah kita nih misalnya sembahyang Jumat ya lah lakian nih, nah mengantuk kayak ini kita kada batal kada, kenapa ya asal burit jangan tak angkat. Tapi bila kita nanya kalau papa masih mau dia pak ajuk ini tak angkat murid atau aja nah, atau apalagi guring bana kayak nang kakan-kakan aja ayo anu bumbu bentalinya. Nah itu posisi murid kita ini kan tabukan nih ruangnya nih
dikhawatirkan kalau tak kantut gitu. Nah makanya apa ya, makanya bila sudah nang guring nanti jungkang-jungkang tuh batal wudu sudah, wudu itu. Nah si perempuan tadi itu malunya luar biasa lawan Imam Hatim Al-Asami. Kemudian dia berkata, wahai perempuan, coba engkau angkat suaramu. Jadi Imam Hatim Al-Asami ini sengaja ya, jadi binian tadi bertakon masalah ini kayak apa guru, astagfirullah takantut ulun aja. Jadi guru ulangi pang lagi pertanyaan ini, kamu ulangi lagi pang, aku ada pijeles mendengar. Nah alhamdulillah je perempuan tadi senang. Perempuan itu kenapa ya, karena ia menyangka bahwa Syekh Hatim tidak mendengar suara angin yang keluar tadi, dan digelarlah dia dengan Hatim Al-Asami, artinya tutulian, padahal tuli pura-pura. Amung kita guru wae nah mau kantut nih, ikam ada kalau ini nama kantut nih ya, nah masupannya makin nyai kita. Nah itu ngarannya kita maipakan orang, jadi kawalah kita menyembunyikan kayak itulah. Kadang-kadang tuh kita nambah kantut kan orang yang ditunjuk. Nah ya pada seorang nambah kantut haro kawan yang tersangka berdiri aja guru, ayo ya. Nah kada usah Thailand ulun apa ikam juga aja jadi kawan, padahal kawan nambah kantut. Nah jadi itu mengarannya menutupi aib, menutupi aib nih sidin nih. Ulangi pang lagi deh dapat deh. Kata pijeles aku mendengar, alhamdulillah. Berarti binian tadi itu berbunyi bakantut. Ya Allah, cuma sin pura-pura kada mendengar, kadanya angin warapang. Ya biasanya pian bila inya nyaring bunyinya tak kurang baunya. Tapi bila inya kada berbunyi itu nang berbau tuh. Ya nah, itu salanggeran keciuman. Tapi bilanya boom, ya itu nang dihige paraknya aja nang bau. Seminggu ada bihire kayak apa? Minta lo makanan ya Allah, gumbili, mah itu kucing kan pingsan, diimpus kucing, matiin dah jauhnya. Dikira kita bisa kan tanggung. Diceritakan bahwa suatu hari para sahabat sedang berkumpul di masjid. Lalu tercium bau kentut di antara mereka. Nah, sahabat Nabi waktu berkumpul lawan Nabi kayaknya ada nah hingut-hingut paneja. Sehingga membuat para sahabat tidak tahan dengan baunya. Artinya orang wali kan bila bakantut berbau juga. Kalau bila tuan guru bakantut kan berbau aja. Berbau juga. Sama ya artis tanya lah, bungasnya artis di Korea, artis Indonesia, bungasnya badangi punya bihira. Ya berbau juga ini sahabat Nabi nih ya. Kalau sahabat Nabi nih ya Allah, nah, kecuali Nabi lain pulang kisah. Sehingga kada nang tahannya, maka salah seorang dari mereka berdiri dan berkata, siapa yang merasa kentut tahan lagi. Bila berdiaman pada tahan. Nabi pengajian, Nabi ada di situ nah gimana tahan. Akhirnya kada tahan nih, berdiri seikong, ayo mengaku pang siapa nama kantut nih. Maka bangunlah dan berwudulah, tetapi tidak ada seorang pun yang bangun untuk berdiri ketika datang. Nah, jadi kayaknya kada dia mengakunya, ayo menamar sebab kantut bodoh, kada yang bodohnya. Nah sampai waktu apa? Ketika datang waktu Isya, maka berkata mereka, orang yang kentut pasti berdiri. Nah jadi jangan aja untuk berwudu. Jadi jangan buahnya nih. Ini para Isya sudah nah. Ini maghrib Isya nih para Isya. Ini pasti sembahyang Isya nih nang bakantut pasti berwudu. Pasti berwudu. Nang lain kan kadang-kadang bakantut kita tahan kaitan nih. Tahan aja nih. Jangan dipadahkan nang berwudu bakantut tadi lah. Jadi ini pasti bisa kena. Nah kan mun itu ketahuan kena. Nah ya ajar itu nambah kantut jar kan mau pang sampai yang ada bodoh nih ya. Kalau kemudian Sayyidina Bilal mengumandangkan azan, wah ya wajib para sahabat ketahuan, ayo siapa nih kada yang berdirinya aja masih Allahu Akbar, kada ada yang berdirinya, maka tidak ada seorang pun yang berdiri untuk berwudu. Sekedakun nih supan
pengajian banyak, ya Allah, ayo pang bedinya. Jadi jebon sahabat ini punya Bang Bilal ini sudah pasti ada yang berwudu, batal buat ini sudah. Maka kata Nabi SAW, tunggu dulu, aku hendak berwudu, tetapi aku sebenarnya Nabi tidak batal. Maka para sahabat ketika melihat Nabi berwudu, maka mereka pun segera berdiri untuk berwudu. Kita umpat nang bakantut tadi bodoh juga. Jadi orang Bilal nang la ilaha illallah. Jadi para sahabat, kuatnya nang bakantut nih kan ada yang berdirinya nih. Jangan zaman wah ini tuh yang kalah. Ada yang bodohnya nih ya. Nabi tak paham main Nabi nih. Ribut sahabat sudah. Jadi Nabi, aku nak bodoh dulu nah, tapi aku udah batal lah jadi Nabi. Jadi para sahabat, aku udah batal jual aja sebodohan nah, gitu. Keempat nang itu tuh ada riwayat nang kayak itu tuh. Jadi kenapa ya? Karena Nabi kadang akun menyumpanakan. Kamu Nabi tahu ya, Nabi itu tahu lawan nang sahabat nih nang kayak apa orangnya. Kemudian pulang nang bakantut pasti tahu sudah. Jangannya Nabi hendak memaluakan tuh lah. Mengaku kada aja Nabi. Misalnya nih jaga kita nih lah. Tuh kakawanan tuh nah. Kakawanan sudah batu tunjulan, sudah berseuzan lawan siapa-siapa bakantut. 1 bila sampai 3 bila aku tunjuk nah. Wah, kita ya Allah. Nah, jadi nang bakantut ya gitu. Kita bakaramat pang Nabi biasanya nang bakantut nih nah gambarnya nah. Ikam juga aja sekongnya nah. Jangannya kita ya Allah nang kita lain wali pang wala ya Allah. Nah, kalau Nabi ya Nabi udah kan. Ya, aku mau bodoh aja Nabi, tapi aku udah balain bakantut lah Nabi. Jadi dia para sahabat, aku bodoh aja juga nah, aku udah bakantut jual aja. Nah, akhirnya lapas nang bakantut umpat juga keluar. Ada juga nang kayak itu, ada juga nang memadahkan waktu Nabi waktu duduk bersama Rasulullah. Nah, lalu napa ngarannya Nabi anu nih, napa ngarannya tuh kita tuh ada nang bakantut. Ada nang bakantut. Ribut dua sahabat nih, siapa bakantut nih? Kada lawas Nabi mengeluarkan kambing. Nih, makanan. Ayo makanan dulu aja Nabi, makanan dulu. Makanan kambing. Jadi jeneng para sahabat, ayo pang nang bakantut mana nih? Nang bakantut mengaku aja sudah. Kada dia mengakunya. Bang Bilal. Kada yang berdirinya juga. Jadi jen Nabi, siapa yang makan daging kambing harap berwudu. Siapa yang umpat makan daging kambing berwuduan jen Nabi. Nah, akhirnya nang makan tapantang masuk nang bakantut tadi tuh wudu juanya. Nah, lalu ada orang beranggapan bila makan kambing wudu aja di zaman Nabi, padahal waktu itu lain nih. Kada batal kada kita makan kambing ya makan apa kan? Ya sebabnya karena waktu itu ada nama bakantut itu nah. Tapi supaya aib jangan terbuka, ya Nabi siapa yang merasa makan kambing wuduan. Termasuk nang bakantut tadi makan kambing juga wudu juga. Nah, itulah caranya orang supaya jangan menyumpanakan tadi itu, karena itu termasuk aib tadi. Kemudian kainnya insyaallah cabang iman yang ke-70 sabar atas berbuat taat dan musibah. Wallahu alam bisawab. Kainnya insyaallah masalah sabar pulang. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah ilmu di barakah Allah taala pada